Tahan dia. Oke, kali ini mancing di sumur di ujung kulon bro, di apa, di Bagan Wisata ya, atau Keramba Apung juga sih. Sekarang jam 4 subuh ya, setengah 5-an lah. Ini mau siap-siap berangkat ke Bagan bro. Pagi ini kita mancing sampai siang. Mudah-mudahan sih cuacanya bagus nih bro, walaupun anginnya lumayan agak kenceng, tapi mudah-mudahan straight. Oke, saksikan terus, jangan di skip. Setengah tujuan lah bro, ini udah nyampe di Bagan, namanya Bagan Keramba. Ini Garonger pinggiran, ini sumur di ujung kulon. Ini kedalamannya cuma 2 meter, terlalu cetek. Tapi ya kita coba aja, mungkin kan ini masih pagi. Masih kencang nih bro, ini lumayan kencang, ada getaran gitu. Mau mancing baronang apa aja lah, mudah-mudahan ada hasil. Kita coba ngotrek nanti, kalau ada hasil ya kita lanjut. Saksikan terus bro. Oke bro, baru makan nih, strike ya. Apa tuh bang? Baronang batik. Waduh. Batik. Aduh, itu gede berapa jari tuh? Ini sekitar 6 jari lebih. 6 jarian lah. 6 jari bro. Makannya lumut. Ini mulai makan nih. Ini yang kita incer nih. Umpannya lumut. Kita umpannya pakai lumut, ada juga yang pakai nasi putih. Ini yang dimakan kebetulan lumut hijau. Ya nih, coba-coba dulu keliling-keliling dulu, lihat situasi. Harus banyak-banyak bro. Tahan dia. Aduh. Ada bro. Bro. Siniin bang. Mantap. Coba lihat bang. Tuh, sebentar aja bro, udah 2 ekor. Ayo, semangat. Semangat dong, ngumpul nih. Lagi bro, udah 2. Mantap ini. Meter. Ini lagi ngumpul. Aneh mau prepare dulu bro, ntar ketinggalan lagi aja. Udah 2. Siapa bang ini? Coba bang, berapa jari itu bang? Awas jangan pegang. 7 jari 6 jari bro. Batik, baronang batik. Waduh, tempol. Udah 3 bang. Tompel ya. Ih, bener-bener ini.
Tuh tadi juga gua dimakan kayak gitu. Ini Bang Cendil Garonger Cimone ya. Lumayan Bang. Waduh, dapat lagi aja begini. Mantap ya. Mantap. Lanjut. Umpannya pakai nasi dibejek-bejek tuh biar lengket sama lumut biasa. Dua-duanya dimakan bro, cuman tadi pagi aja, sekarang lagi istirahat. Siang sedikit nih nggak ada. Kena bro. Strike. Penglaris. Strike 1 bro. Biasanya mah nih yang gedenya suka ada ini. Acel. Aku punya jadi kali itu. Dia tuh aku nyebur nih. Aku mau lihat aku saya urusan dong. Oh gede nih, udah nih. Iya mau. Ini gede nih. Iya lihat. Oh dia. Wah. Aduh, untung. Ya bro, daripada kosong kita cari ikan apa lah. Selar kek, ngotrek dulu. Mau ikan apa kek yang nyangkut kah? Iseng bro, ini lagi nggak makan ikannya susah. Kadang-kadang makan, kadang-kadang enggak. Anginnya kenceng. Ada makan lagi. Oke bro, kalau di kebagan-bagan tuh jangan lupa bawa ginian ya, bawa kotrek, mau bulu, mau kondom kayak. Ini efektif nih bro, buat mancing, buat selar, kembung, tengkek, kayak gini, kembung juga. Hasil perolehan sementara 5 jarian. Ini masih sementara bro, masih lanjut. Ini baronang tompel, satu lagi batik nih, beda tuh, motifnya beda. Ini lumayan bro, ini masih makan cuman kadang-kadang gitu. Ya tuh 1, 2, 3, 4 masih ada. Ini lagi makan nih, cuman bentar dong makan tuh bro. Oke lah, mantap. Udah nggak jong ya. Udah anginnya makin gede. Anginnya bro nggak bersahabat, ditungguin nggak kecil. Nah, lagian juga udah nggak makan, yang penting dapat ngerasain lah. Yang penting nggak boncos. Sampai jumpa di video saya selanjutnya.